Kardom Karbi Anglong, pini video ke lalo, non am chethang klong chepadam atum, alanglitum amen ke lalo, Bipul Terang, Kiran Ingtipi, lapen Angana Bora, alangtum chepadam video kelangver abangphu bangpi atum, akimi alarmarjan ilitum lang inglongpo, Vo Terang Picture Present pen kebonda alarmarjan. Kangjinso ave, to tangte pini ke labangso alarmarjan aphuthak le full detail lang isi nang, to tangte a video le start iklo nang. Labangso alarmarjan along chepadam abangphu mate actor amen ke lalo Bipul Terang, alangliphan ilitum labangso alarmarjan along alang chepadam the iklongji. Labangso alarmarjan along chepadam abangpi mate actress amen ke lalo Sami Kiran Ingtipi, alangliphan sitame ilitum labangso alarmarjan along alangli chepadam the iklongji. Lapen aji kemenei actress alangli amen ke Angana Bora, alangliphan sitame ilitum labangso alarmarjan along alangli chepadam the iklongji. Labangso alarmarjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo. Nitu Timungpi lapen Second Son Tokbi, alangtum asi si ilitum labangso alarmarjan along ke arju iklongpo. Labangso alarmarjan aphan DOP mate editor abangphu mate direction kepidun abangphu amen ke lalo Bhaskar Jyoti Dole. Labangso alarmarjan mate video album mo nangtum lang ikji pute official Vo Terang Picture YouTube channel si nangtum lang iklongpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non am chethang klong a video mate actor actress a video lang ingvir te, nangtum handshake channel official subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangchini iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.